Pada datang bawa kemari, tahu-tahu datang pada bawa rombongan. Waduh. Hah? Abang pagi-pagi udah girang banget. Girang galak gua bang, emosi. Galak. Bang, sebelumnya maafin saya Bang Alfian. Amenya babenya, sama rombongannya dari Gang Salam. Kalau kesiranya kedatangan saya di sini ngenakin di hati abang-abang semuanya. Ya. Tapi sebelum ini Bang, saya pengen awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ibarat kata umpame omongan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari Bang Alfian namanya babenya beromongannya datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Mohon terima. Iya. Enak aja lu main-main terima-terima aja. Nah terus? Bang, kalau makan buah kenari, abang jangan lupa telan ame biji-bijinya. Nah terus? Kalau Bang Alfian ame orang tuanya, ame rombongan dari Gang Salap dan niat datang kemari. Nih, jago-jago Asopa pengen tahu apa syarat, pengen tahu apa maksud tujuannya. Waduh, jadi abang belum tahu. Belum tahu. Ya, udah dibilangin belum? Belum. Belum. Dia ngomongnya sama siapa? Ngomong apa? Ngomong Sama Cing orang. Mahir kali, sama Cing Mahir ngomong. Mahir ngomong Udah lagi. dibilangin belum? Apa mau beli beras di warung? Minyak. Oh, beli minyak? Iya. Bilangin jangan? Bilangin dah. Bilangin. Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri? Kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya lantaran Neng Nadia, Bang Pian saya anterin datang kemari. Boh, Po Nadia. Gimana Iya. Bang Po Nadia, Bang? Dia pengen masuk juga, Bang. Hah? Eh, saya tanya emang di Gang Salam udah habis anak perawan? Sampai lu kemari-mari. Hah? Perawan Gang Salam mah banyak. Depan nama dia banyak, cuman pada ditolak. Hah? Iya orang Nih, tukang jahit. Berhubung Po Nadia cinta pertamanya sama dia nih. Ya. Cinta pertamanya. Po Nadia cinta pertamanya sama dia. Iya. Lah, itu Po Nadia bisa sawan bangke, Bang. Bang, nih hari Bang kita singkat kata singkat cerita Bang. Iya, apaan? Kalau mengedapetin perawan sini Bang kaki gampang begitu aja Bang, kudu ada syaratnya. Apaan Bang syaratnya? Kepiting menjepit kerang, kerang sembunyi di lubang batu, pasang kuping abang terang-terang. Nih lu aja menjago sopa satu persatu. Yang mana jagonya? Jangan pakai label-label dah kata Ustadz ya kan. Iya, bener. Keluarin. Mana? Lu yang ngalangin dong dulu. Emang enak lu. Iya. Mair, keluar, Mair. Coba deh. Ayo dah. Baru jagoan kalau kata Bang Pian mah. Dah. Bang, kalau mau tahu rawe, abang kudu tahu juga kalismanan. Iya. Eh bang, bukan saya sombong bang, kalau pengen tahu jawara sedikit saya buka permainan. Ayo dah kalau begitu. Dah. Ini borongan tadi urusannya. Dah. Cakep. Dibalik balik. Cet. Cukup segini aja bang. Main pukul, Main pukul, main silat. main silat. Syaratnya Iya. turutin jangan. Lu mah enak, pernah dia gue yang berantem. Dia turutin aja, emang enak jadi nganten ya. Gimana? Hah? Ikan bawal di pinggir kali, abang jual terpaksa Bang Pian yang bakal beli. Bang, ini ada ustadz mau lewat, kasih lewat dulu. Oh, iya boleh, ayo. Iya lah, rombongan balap iklan dulu sebentar ya Bang. Ada sponsornya masalahnya nih Bang. Ini berhubung biasanya kiai ame kiai aja di urusan begini. Iya Bang, ada sponsornya. Cap sarungnya BHS punya Bang. Iya, iya. Kalau Nggak ada BHS yang harganya gope. ada Bang sapir. Iya, sepiring berdua. Tuh, belum apa-apa udah dikantongin tuh Bang. Mana syaratnya? Syaratnya kudu naik, lu mampu ya, lu pulang. Ya, masalah main pukul mah di Gang Salam, Bang Pian ngajar. Ngajar apa? Lah dia ngajar. Ngajar apaan? Ngajar silat, ngajar pukul. Ngajar pramuka. Masih sanggup? Ya, ikan bawal di pinggir kali, abang jual terpaksa Bang Pian yang bakal beli. Bintang sawan-awan dihitungin beribu satu. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan? Nih, Pian yang bakal ngadepin abang satu persatu. Turun ya. Kemarin di pertigaan Roblong dimencak. Hah? Hah? Mencak bandeng dibeli. Lu mau maju nggak? Udah lah. Abang aja. Ayo aja. Iya. Iya, Pakai iya. daster suruh turun. Nih, yang turun. Iya. Kenapa lu kasih gantungan kunci? Ya. Abang kalau hijau tusuk ke belakang terlalu lurus jalannya. Ya. Udah banyak jago gua kejamatin nih lu lihat jurus pukulannya. Mana? Oh. Iya. Tuh. Nah, ayo. Ayo lu. Nah. Lawan enteng gua kasih yang begini aja. Abang nyangkut tuh. Ih, tangan lu. Tangan masih disepelit. Keluarin babenya. Dun, lawan lu. Lu jangan ngangap aja lu. Lawan. Lu jangan ngangap. Lawan. Jangan ngangap aja lu. Ngeces lagi. Aja lagi. Bocor lu, Dok. Bagi dia nggak masalah, Bo. Nggak masalah. Ya, Toh. iya, emang cakep. Ini gimana urusannya? Hah? Itu ntar dulu dah. Ini gimana urusannya? Ya udah kasih masuk tuh. Orang udah masuk. Aja. Bang, Iya. Hei! Ya, lu jangan nunjuk yang begini nih, lakinya Manohara. Jangan lama-lama. Ini hari-hari Sabtu. Lihat hiburan nonton di gambus. Kalau emang kedatangan lu sini buat mengganggu, gua balikin lagi lu ke Gang Yunus. Wah. Ngerti kagak lu? Kagak. Pulang. Lu beneran, PA. Kagak, lu jangan main ngelucu. Lu beneran sakit banget. Itu ngalang-alang rumah gedong di pinggir jalan. Biar tanggung untung nih pala gue hilang, Bang Pian harus duduk di pelaminan. Cukup. Pale lu buntung, tangan lu hilang. Lu dibayar berapa duit? Segitu saktinya lu. Ada yang lemparin. Ini yang punya warung nih. Ini yang punya warung. Kayaknya nih. Baru yang merah. Apa jangan-jangan kembalian beras yang tadi? Tadi lu ngomong apa sama gua? Tahu gua jadi lupa. Jangan lama-lama, di 02 ada Prabowo, di 01 ada Jokowi. Gila. Di sini lu jangan merasa jago, mending kita buktiin siapa yang bakalan mati. Gampang. Gua gerak-gerak jadi aus, oke gua beli teh pucuk dulu bentar. Wes. Ayo. Jatah gue. Enak lu. Cepet lu. Gua suruh belajar lu nganterin paket. Lu usah JNE. Gua kata juga apa lu? Bohong, bohong. Kalau gua baru nih PA. Set. Ayo. Lagu lo Salah mau jagoan mah. makanya Teh pucuk mana, Bang? lahir di Bidan Ginting aja pakai ngaku jawara lu. Baru jawara asli. Nah, ini gua tahu kalau ini. Kagak, gua bukan jawara. Gua tahu nih. Ini kan lakinya Bidan Imas kan? Hah? Yang lahirnya dia pakai sedotan. Cik, siapa? Ucup. Yang mana? Kok ada ngomongnya? Nunjuk-nunjuk aja. Terlimbat. Oh, limbat. Kombat, kombat. Hah? Lu mau apain lu, Bang, lu? Gua mau nganter Bang Alfian duduk di pelaminan. Kagak bisa. Enak aja lu. Antel-antelin aja. Wah, abok wah kali lu. Lah, nemu gua lu. Kenapa lu? Setan lu. Kenapa begitu? Bang, Ya, jadi lu mau nganterin dia duduk di pelaminan? bener. Dari tadi gua suruh masuk, masuk, Masuk. masuk. Ngomongnya deketan sama Bang Alfian, minggir. Bang Alfian, masuk. Lu ngapain? Enak lu bilang kiri, bilang kanan. Ada batu cincinnya. Bedeg. Kenceng betul. Bedeg, gocap, bedeg. Sekali lagi, gocap lagi cepet. Hah, sakit banget. Bukti bener ini tabokan bener. Sakit. Oh jadi lo nantangin gua? Gua nantangin lu. Berani sama gua? Gua berani. Kagak takut sama gua? Jangan takut ya. Tuh. Lagi. Tadi yang kiri, dia yang kanan. Yang kanan lagi. Tuh. Lo disuruh orang jangan. Disuruh lagi lo nabok. Ini dia yang kawin apa gua yang tabokin? Lu apa mau? Bukan masalah mau. Kenapa? Lo berani sama gua, nantangin gua, lo kagak takut sama gua. Lagi siapa? Nah kalau di rumah bini lu jadi janda gimana? Lu jangan begitu maunya. Gua demen sama bini lu kalau nyuci piring ngongkong. Sembarangan kalau ngomong. Bini lu laki. Bang, Ya. kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Maksud lu? Lu jago dari gang. Yang lu di sini bakal gua habisin. Kayak kaset kusut. Oman urusannya gimana? Eh bang, gue suara tekibat. Eh bang, pantun dulu, gue. Pantun dari 2018 sampai 2019 begini. Weh. Yang benar pantun. Yang jadi yang benar. Yang baru. Eh bang, ada setan makan deketan. Bukan lu kayak orang hutan. Ada setan mah ada ketan. Lo ngatain gua setan? Iya. Kan anak gua. Berarti lo anak setan. Bang, Biang setan. Yo, trompet dajal. Udah apa masih manjang aja lu. Ya gimana? Pengantin ngasih rokok sebatang. Nih hajatan perempuan ngasih sebungkus. Nih sehari lu jangan nantang-nantang batang leher lu udah putus. Pulang lu. Galak belum dibayar. Lagi dibayar, Oman gua panggil. Lu mau ngapain? Oman job 17 kasih 15. Pakai kartu. Orang udah di dalam. Iklannya banyak banget. Apa nih? Gimana ya? Lagi belum jadi. Eh bang, pak, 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 ding, ding, ding. Pak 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 ding ding ding. Allahu Akbar Allahu Akbar. Pantun begitu. Pantun kayak beduk tetek. Lu dengerin dia. Yang mana? Ayo gua dengerin. Eh pak, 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 ding, ding, ding. Eh pala dempak, hidung lu miring. Gua ngatain hidung gua miring. Nah iya. Bilangin malu jangan cipokin gua mulu. Lu mau cipok sama gue? Bang lu kenalin nama gua Ahmad Maulana. Ahmad Maulana. Hah? Turunan dari mana? Wah, ini guru santri gua. Santri di mana? Santri di Rio. Bang, Ya. lo kenalin nama gua Basir. Rambut panjang pagi jarang disisir. Masih di pasir. Lu di kampung gua jangan macam-macam bakalan gua usir. Adanya Domo. Ngomong aja lu Arab. Emang enak kita tonton begini. Eh bang, celana hitam, baju hitam. Yo berantem. Ya. Mentain pantun. Pantun kaki jauh dua bait. Yo berantem. Ah, main yuyu, main gangsing. Ayo jangan bikin gua pusing. Ya, ya aja lu. Yo. Jalan pengantin mau masuk. Ah. Ngapain lagi? Buat Indomie soto ya? Soto, soto. Soto aja soto. Eh, Pak, jangan, jangan, jangan. Eh, masuk kemana lu? Hah? Lu mau masuk kemana gua tanya? Gua begini. Ini kosong. Gua kesini. Kosong. Benar. Kayak yang benar. Ayo. Mulai dari sekarang. Suruh lu. Biar kelihatan. Kameranya cakep. Bentar dikit, Pak. Kata cucok. Ah, dak, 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 dak. Jangan main tendangan dong. Bodoh amat kalian. Jangan main tendangan. Pas banget bisul kena gua. Astagfirullahaladzim. Eh, tuh. Lihat, Kadang-kadang nggak serasa, apa ya? Lembek. Itu udah keker gua. Iya, benar. Bener. Eh, bah! Bah! Pagi-pagi gua dapet karung duren lembek banget. Yang kerasan apa gitu? Nah kalau begini kan enak. Oh berani lu. Hah, agar takut ya jangan kata dia. Babi pengantin suruh maju. Lu ngajakin Ngajak berkelahi. Tanggung kalau begini mah dia kecil, kalau bawa ibu kan suruh maju. Ngajak berkelahi. Kan dibayar. Nah, tambahin bayarannya. Gimana? Abang sakti juga. Sakti gua lama di Banten. Dagang, Bang. Hah? Lama gua di Banten. Emang abang siapa di sini? Emang lu kenal sama gua? Begitu galaknya ngalang-ngalangin juragan saya datang. Ini jalanan siapa yang bikin gua tanya? Hah? Lu kagak tahu ini jalanan siapa yang bikin, main injek-injek aja lu. Ini yang bikin orang Sudin, orang Pemda. Ya, Lu tahu kepanjangan Pemda? tahu. Apa? Pemuda pendek. Diri lu sendiri dong. Siapa pendek? Abang ngomong abang diri sendiri? Iya. Emang kenyataannya pendek? Gitu ngapa lu maksud gua? Lagi maunya abang mau bagaimana? Gua gimana jadi? Baik kalau begitu silakan abang duluan. Gua mantun. Yap. Bang serabut akar rumput sejajar batang kelor. Ya. Ini hari berapa banyak ngajakin sabut sini bibir gua jadi jontor. Hambal Firaun. Apa sih lu ketawa lu? Coki-coki yang di sini. Bang berangkat lewat mudik, pulangnya lewat ngetan. Maksud abang? Biar kata ini hari gua mati mendelik, ucus gua berantakan, dalam lubang masih gua lawan. Oh gitu. Iya. Bang, Ngapa? ini hari jangan banyak kata banyak cerita. Yang ceritakan elu, gua kan cuma dongeng dengerin. Jangan bikin gua panas. Hah? Lu berani sama gua? Baik kalau begitu. Jadi kita bukti deh siapa yang jatuh duluan. Maksud abang bagaimana? Berkelahi. Berkelahi. Jangan banyak bercanda. Main pukul. Ah. Oga bercanda-bercanda. Oga. Baik kalau begitu. Ayo, ayo. Anak selengker ya. Anak selengker lu lawan. Abang. Apa? Tarik. Slang nih gua. Selengker. Sweng. Bang main gitar gua lu tahu kagak? Bang Iran. Yes, tuh masuk. Cipok, udah cipok. Cipok. Gila apa sama gua? Ini kan bohong-bohongan. Tadi beneran. Matanya melotot-melotot kan pendek. Jangan galak-galak apa? Gua tungguin lu. Gitu. Lu masuk. Ayo. Petet ke sini dulu. Pinggiran lu dan situ. Sakit tahu. Tahu ini sakit lu enak kan enteng. Laban dinamit. Sama dinamit apaan? Habis lu. Ibu Mirna kan ngakak. Ya, salah bawa jagoan, Bang. Ayo. Gua Ini hari Bang, penentuan, gua Bang. Ya, panjang doang. Ini hari penentuan. Gua jatuh masuk nih hari rombongan lu. Cok, lawan Cok. Gua pikir lu punya warung. Ini di sono. Oh, jadi lu jawaranya Bang Alfian? Ah, saya bukan jawara, mau nganterin doang Bang Pian masuk dalam. Lu mau balik lagi gua bilangin. Kepalang tanggung, Bang. Oh, jadi dia tetap kagak ngerti. Ini hari pekeras apa boleh buat. Bang, gua bilangin sama lu ntar malam-malam minggu banyak orang cari hiburan. Maksudnya Abang gimana? Coba-coba Bang Alfian maju satu rombongan, gua bebasin ke comberan. Waduh, Abang segitu galak. Lah gua. Bang, paling enak goreng emping. Emping mateng ntar atas piring. Iya, Nyari ngomong jangan selamat garing terbuatan lain lu gua bikin sulit. begitu. Bang, nih hari gua banyak bacot sama lu. Duit gua pasang dadu pukul tang kayu Cirebon. Maksudnya gimana? Nih hari dua jago mau diadu kita tantang tantang. Ayo. Ayo, kaki, kaki, injak. Ayo. Gimana? Nyari lu mau pukul apa gua mau? Lu pasang aja. Hei. Ah. Hey. Hup. Hey. Ah. Hey. Ah. Bang. Eh. Ya, saya salah bawa jagoan. Ini RT pada kelas RT. Oh, orang berantem ditepok tangan. RT-nya main ludo. Udah. Bang, gue delimnya dikerok-kerokin ada delman kaki berode. Syarat pertama.